Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ дӕттынц архитектурӕйӕ фӕлварӕнтӕ. Адӕмы размӕ рахастой сӕ куыстыты иу хай конструктивон ныв, зӕгъгӕ. Ныр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу фӕлварӕн композици. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн чи нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ астӕуккаг профессионалон ахуырад кӕмӕ ис, уыдоны та ма хъӕудзӕн раттын дыууӕ уӕлӕмхасӕн фӕлварӕны. Ацы аз сӕ тыхтӕ бафӕлварын бафӕндыд 52 адӕймаджы. Уыдонӕй къамисы уӕнгтӕ равзардзысты 20 студенты. 16 дзы ахуыр кӕндзысты бюджетон бынӕтты, цыппар та дзы уыдзӕн коммерцион бынӕттӕ. Абитуриенттӕ сты алы регионтӕй, се хсӕн Мӕскуы дӕр. Бирӕтӕ сӕ тыхтӕ фыццаг хатт нӕ фӕлварынц, уӕвгӕ ардӕм ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын ӕнцон нӕу. Бӕлвырд зонындзинӕдтӕ дзы хъӕуы, уый тыххӕй та сӕрмагонд институты архайы академион скъола архитектурӕ ӕмӕ дизайны студи, зӕгъгӕ. Ахуыр кӕнӕн дзы ис фарӕстӕм къласы фӕстӕ. Идет не только подготовка тех, кто, ну, получил уже школьное образование или 11 класс, или техникум, а речь идет о 9, 10, 11 классе, потому что годичной подготовки недостаточно, это от 1,5 до 2 лет минимум. В данной школе готовят не только к вступительным испытаниям, прежде всего к способности учиться, то есть способности мыслить. Рисовать я начала только в прошлом году, и этой подготовки мне не хватило, из-за чего я не поступила первый год и пошла после 11 класса и целый год еще уделила тому, что расширяла свои навыки. И, ну, сейчас уже более-менее стало получаться. Один экзамен я уже сдала. И сейчас у нас проходит второй экзамен, который, я надеюсь, тоже хорошо сдам.